Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhle Tolwan. Mom kisses to come born again and love Jesus Christ. If you're new in this channel, please subscribe. And if you've already subscribed, thank you so much for subscribing. So guys, in today's video, let us talk about the fear of the Lord. Let us just get straight into the video. Let us read from the book of Proverbs 9 verse 10. It says, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding." Right? Right. Okay. It says the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Okay? Yes. Now let us talk about this wisdom. Anifuni niphazame. Ziwu-2 i-wisdom apha emhlabeni. Kunale wisdom eyabantu abangakholwa. And bona bacinga okokubana i-wisdom yabo, ubulumko babo bungaphaya kokuqonda. Bacinga ubulumko babo bobona bulumko obusebenzayo. Then kube khona obabulumko bobuKrestu bamaKrestu. Obabulumko obungavelanga ngokuba eve into emntwini, but obuvela ngokuba eye waba sisidalwa esitsha, wamoyika uThixo, wamamkela uYesu. So kwaphiwe obabulumko obuza ngokuphiwa kwakhe nguMoya Oyingcwele. Andithi yanibamba ke ngoku. So sizothetha ke namhlanje ngobulumko obuvela kuYesu Kristu. Uya understand? So masithethe ke ngobu bulumko. Obu bulumko esithetha ngabo nabo. Umzekelo, uyabona umuntu onobulumko obucholwe nje balapha emhlabeni, asoze uphikisane naye. Number 1, akafuni kulungiswa. Number 2, ucimba everything ayithethayo yena i-right. Uya understand? Number 3, ucimba konke okuvela ngaye kufanele kumanyelwe ngoba kokona okuzanceda. But uyabona umuntu onobulumko obuvela kuYesu Kristu, xa uthetha uyakumamela. Xa uthetha uyakumamela. Kodwa akulungise ngendlela eyiyo. So, once wamoyika uThixo, uqala ube nobulumko. The wisdom ekuthethwa ngayo is the wisdom that comes from above, not the wisdom of the world. There are 2 wisdoms. There's a wisdom that comes from the Lord and the wisdom that comes from the world. And mandukuxelela iziphumo. Uyabona ubulumko belizwe buqulethe ukufa. Kodwa ubulumko bukaThixo buqulethe ukuphila. Andithi uyayibamba? Ubulumko belizwe buqulethe ukufa. Kodwa ubulumko bukaThixo buqulethe ukuphila nobomi. Uyabona xa uthetha nomuntu onobulumko bukaThixo, usaluzi examine. Saluzibuza ukuthi hayibo. Lo muntu kodwa yena uthetha inyani. Ndimephi ke kule nyani ayithethayo? It is because that person fears the Lord. Number 2, umuntu omoyikayo uYehova. Akathi mhlawumbi. Akathi hayi nisezawucinga. Uewe nguewe, uhayi nguhayi. Xa esithi andikudli okukudla because this food was offered to idols, uthi akakudli ke, akazuthi hayi ndizawuphindela ukudle. No, uzokuxelela uba apha andizi. Cha. Which means no. Akazube yale nale nale, uhayi nguhayi kuye, uewe nguewe. Cha. Ngumuntu omoyikayo uYehova. Umuntu omoyikayo uYehova akenzi izinto that will please people. No. Uncama ukuthi wena iba offended. Abe uThixo pleased, onelisekile ngaye, evuyile ngaye. Let me make this simple example. Mandithi mhlambe ngubhuti wakho, because abantu ababa offended kakhulu zi family members. I don't know why.
bathi hayi maske sihambe siye kulandawo siyosela siyakwazi awuseli. They will say so, we know you don't drink alcohol, just ibanathi then wena uzosela. Athi umntu hayi andiyi, whether ndiyasela or andiseli andifumaneki kwindawo ezilola hlobo. Akabe ethi hayi because abafowethu bazoba offended ndahamba. No, yaxela ba no, andifumaneki kule ndawo enifuna ndiye kuyo, akufanelanga uba mandibe kuyo, so andiyi. Ngumntu omoyikayo uThixo lowo, akenzi izinto to please people. No, he doesn't do things to disgrace the image of Christ and pleased people. No, wenza izinto to please God, but if ungumntu uya-offendeka, rather be offended, but one day you will understand. Umuntu omoyika iYehova ukhetha uThixo ukudlula abanye abantu or abantu. Uya understand? Ngumntu omoyikayo uThixo lo. Umuntu omoyikayo uThixo angeke umve ethi I did it because I didn't want to offend my friend, I didn't want to offend my sister or my cousin sister or my brother or no. Umuntu omoyikayo uThixo akayenzi lonto. Uzokuxelela ba whether that person is offended or not, that person must understand that now I live for Christ, because to live is Christ. I don't do this, I don't do that. Andifumaneki kula ndawo, andifumaneki apha, andifumaneki phaya, andifumaneki le. We understand? Umuntu omoyikayo uThixo lo uyalimela ivangeli, uyayimela into ayithethayo. Oba uthi hayi uthi hayi, oba uthi ewe uthi ewe. Ngumuntu omoyikayo uThixo. Umuntu omoyikayo uThixo akayenzi into ezawuplease abantu, but he always do what will please the Lord. Nyanibamba injalo. Umuntu omoyikayo uThixo aphe khona, he always represents Christ. Akayisusi image kaYesu Kristu. Umuntu omoyikayo uThixo lo asoza ayisuse i-image kaYesu Kristu. Noba ukweyiphi indawo, whether usemithingini emsebenzini, whether uphi, but yonke into ayithethayo mayine yaqoqeka, ibe nesizotha, ibe nobulumko, ibe right. Ngale ndlela ba uyabona umuntu omoyikayo uThixo oye waphiwa babulumko obuvela ngokoyika uThixo, uba uke wathetha kukancinci uba kube khona umuntu othetha emveni kwakhe, because bayazi ukuthi amazwi alo muntu awaphikiswa. Inyani uyithetha injalo, lento ibeka njengoba injalo, asikho isidingo sokumphikisa, because akanabo ubulumko belizwe kodwa unobulumko bukaYesu Kristu. Uyabona umuntu omoyikayo uYehova uyayithanda inyaniso, akakhathaliseki ukuthi kwenzekeni, uyayithanda inyaniso, uthetha le nyaniso kukuphela kwayo. Atsho futhi xa izayithetha inyaniso athi mna ndizawuthetha inyaniso ngokuba ndiyamoyika uThixo. Hawu bakuthi baphi na abantu abanjalo? Athi mna ndizawuthetha inyaniso ngokuba uThixo ndiyamoyika. Inyaniso endizawuyithetha yile nale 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 naleya, ayithetha ibe njalo inyaniso kutsho ukuthi cwaka. Umuntu omoyikayo uThixo. Andithi nyanibamba. Uyabona umuntu omoyikayo uThixo kuba khona apha engena khona, kuba khona apha engangeni khona, kuba khona apha efumaneka khona. Kuyaziwa ukuthi pha uNomhla kafumaneki, ningamfuni kulaa ndawo, asoze umfumane kulaa ndawo, because ujani uNomhla uyamoyika uThixo, uyazi uba kulaa ndawo uThixo akafuni uba makanyathele. Uyabona umuntu omoyikayo uThixo akho nto ayenze engakonsaltanga. Ukonsulta kubani? kuThixo. Abuze uba Thixo kule ndawo endiya kuyo kufunekile na ukuba ndiye, uyanivumela na wena? Uyamoyika uThixo lo mntu. So into endifuna ukuxelela yona yilena, xa umoyika uThixo, uewe mayibe nguewe, uhayi mayibe nguhayi.
Ndiyazi uba mhlawumbe nizawuthi mhlawumbe sithetha kanje ngoba sifuna nixabane neefemeli zethu. Guys, mna yam ifemeli iyazi ukuthi into ethile nethile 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 andiyenzi. Ukudla okuthile nokuthile nokuthile nokuthi andikudli. Especially ukudla bakuthethele bakubeka empepeni bakuthethele andikuthinti mna. Bayazi, anibacengi no, kwelo cala anibacengi. Anibacengi mntasa. Anikhatheliseki noba umntwana angathi oko ndikupheke kamnandi kangaka. I don't care. Ngase ndizidlela ipapa netiye. Anibacengi, they know. Yeah, understand. Yimele ivangeli. Xa umoyika uThixo uyalimela ivangeli, hayi ukuthi mhlambe kanjani, uyalimela ivangeli. Remember, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ngayilibali leyo. You understand? Umuntu omoyikayo uThixo uyakhawuleza ukuzibona iziphoso zakhe abona hayi apha ndiye ndaphazama. Atsho alungise, atsho repent. Uyamoyika uThixo. Umuntu omoyika uThixo man usoloko efuna qonde, uyazijonga naye ukuthi ndisahamba ngendlela eyona, ndisaqonda na, uyambona nje ufuna ukumake sure uba wenza everything that will please the Lord. Akafuna ukuzibona eyi-enemy kaThixo, but ufuna ukuzibona engumhlobo kaThixo ngalo lonke ixesha. Umuntu omoyikayo ke lo uYehova. Kwezi zinto endizibalile mntase, ikhono yenzayo wena? Okanye you are still doing izinto uthi hayi namhlanje bekulusuku ebekufanele uba ndifasta ngalo, kodwa andizufasta ngoba umngane undifuna epatini. Udisplease lo myalelo kaThixo uye epatini yomngane ngoba ufuna abayi-offended. Uphi wena kwezi zinto endizibalile? Uphi mntase? Andikujaji, but work on yourself. Yeah, understand. Please don't forget to like, to comment, to subscribe. Don't forget ukuthi uyithandazele. Ngithi lanto once wamamkela uYesu kuba nezinto umoya ingcwele akuyekisa zona uqala umoyika uThixo ubona bayibo lento ayenziwa kaThixo, leni yenziwa, lena mingafanelanga uba ndenze ohlobo. Yeah, understand. Now the wisdom iyaqala, iyakheka, because now wenza izinto you know when you feel enye into eyenzekayo iwisdom iyakheka because wenza izinto ungafuni offend uThixo. Understand? Ufuna ukusoloko you strive for righteousness. When you fear the Lord, you always strive for righteousness. And also, let me tell you this. If someone fears the Lord, that person will always obey. No, nganivaka. Aka-obey wena, aka-obey mntu. But he always obeys the Holy Spirit. Uba uthi umoya ingcwele, don't go there, akazuya. Uba uthi umoya ingcwele, thandaza ngokuzothandaza. Uba uthi umoya ingcwele, ambothandazela uzibani uzohamba, because that person fears the Lord. You know, when you fear the Lord, you obey. Ninibambile nabantase. Please don't forget to like, comment and subscribe. Ngathi uyabona kulo nyaka? Uyabona kulo nyaka? Awubo.